Ihi ad nkemmel tura deg usentel-nni n leslak yennekmalen d wamek ara t-id-teṭṭfeḍ. Di tedwilt iɛeddan, sfehmeɣ-d belli leslak mačči d akken kan ad k-ttwaɛfun ddnubat, ɣas ayagi d ayen ifazen, mačči kan d mi ara d-tɛiwdeḍ talalit, lameɛna d amecwar i yettkemmilen daymen. Yerna awal n teɣriqit yettwasxedmen di Lɛehd Ajdid i leslak, awal-agi yettwasexdem daɣen i lfaydat-nni nniḍen i ɣ-d-yettunefken s ttawil n usfel n Yasuɛ ɣef umidag, am ḥellu, am userreḥ si yir lerwaḥ akked ḥeggu si gar lmeytin, akked uḥraz ara tettwaḥrez tudert-nneɣ di ddunit-agi i tudert-nni n lebda i d-itteddun. Yerna nniɣ-d belli Tira Iqedsen i d taktabt tawḥidt i d-yennan ugur n talsa s lekmal-ines, yerna d taktabt tawḥidt i d-yefkan tifrat. Ssebba n wugur d ddnub, ma d tifrat n ddnub d asfel, ulac yakk tifrat nniḍen i ddnub ḥala asfel. Lameɛna asfel aneggaru yerna yennekmalen ɣef ddnub, yettunefk mi akken i yemmut Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag, yerna mi akken i isuɣ, yennekmal, d ṣṣeḥ yennekmal. Seg imiren d asawen, d asfel yekfan, yerna yennekmalen. Yerna sfehmeɣ-d belli yella yiwen ttawil i wakken ad nwali, yerna ad nefhem ayen yesnekmal lmut n Yasuɛ ɣef umidag, ayagi yella deg wawal n umbaddal. Ɣef umidag, mi akken i yemmut Yasuɛ, yeḍher-d umbaddal-nni aṛebbani. S yiwen n lmeɛna akka, Illu isbab-as i Yasuɛ ayen merra i yellan diri-t, ayen akken i nuklal nekni ad t-nawi, iwakken si tama nniḍen nekni ad nizmir ad neṭṭef ayen akk yelhan i yuklal Yasuɛ, netta yellan d aqeddis yerna yuɣ awal. S sshala kan, ayen n diri yeɣli-d ɣef Yasuɛ, iwakken ad aɣ-d-ittunefk wayen yelhan. Dɣa nebder-d s lemɣawla kan tmanya wudmawen n umbaddal-agi. Yerna ttwaliɣ belli yelha ad sen-d-nɛiwed s lemɣawla uqbel ma yella ad nkemmel. Ur ẓriɣ ara ma yella tefkiḍ azal i lfaydat i yellan mi ara tettɛawadeḍ s ṣṣut ɛlayen leḥwayeǧ-nni i tebɣiḍ ad tamneḍ. Ad d-naweḍ ɣer wayagi gar-aneɣ d kra n lweqt, lameɛna d ayen yesɛan azal, belli anda d-tenna tneglizit, ad tḥefḍeḍ seg wul, taɛebranit tenna-d, ad tḥefḍeḍ s yimi. Ayana di sin ṣṣeḥḥan, ma yella tebɣiḍ ad tḥefḍeḍ lḥaǧa s wul-ik, qqar-itt-id s yimi-k. Si tama nniḍen, lḥaǧa merra ara yilin deg wul-ik ad d-teffeɣ seg yimi-k, ihi snat leḥwayeǧ-agi ɛedlent yerna akken i leḥḥunt. Ihi ma yella tumneḍ s lḥaǧa, simmal ad tt-id-teqqareḍ, simmal ad tettamneḍ yis. Simmal ad tettamneḍ yis, simmal ad tt-id-teqqareḍ. Si tama nniḍen, anemyal n wayagi daɣen iṣeḥḥa. Ma yella ur t-id-teqqareḍ ara, ad tḥebseḍ ur tettamneḍ ara yis. Yerna ma tḥebseḍ ur tettamneḍ ara yis, ad d-yaweḍ lweqt ad tḥebseḍ ur t-id-teqqareḍ ara. Ihi nekni nettwaṭṭef s snat leḥwayeǧ-agi, ama d lḥaǧa yelhan, ad namen u ad d-nqerri, neɣ s lḥaǧa n diri ur d-nettqirr ara, dɣa neḥbes ur nettamen ara. Ihi awer nili tikkelt nniḍen di lḥaǧa yelhan, yerna ad d-nɛeddi ɣef tmanya n wudmawen-nni n umbaddal, yerna nekkin ad wen-d-ssutreɣ ad tesxedmem ifassen-nwen, akka? I tikkelt nniḍen ayagi yettban-d n warrac imecṭaḥ. Meɛna Yasuɛ yenna-d ilaq ad tuɣalem d arrac imecṭaḥ iwakken ad tkecmem ɣer tgelda n yigenwan. Yerna xerṣum mi ara nxeddem kra n tigawin, sɛant lmeɛna. Imbeccṛ n Linǧil ameqqran n lǧil iɛeddan, Smith Wigglesworth, iqqar-d liman d lfeɛl. Ma yella tumneḍ, ilaq ad txedmeḍ lḥaǧa. Yerna imi d amezdaɣ n tama n ufella n Briṭanya, ur d-ittenṭaq awal-agi n lfeɛl akken ilaq. Ḥemmleɣ daymen ad d-ḥkuɣ taqsiṭ-agi, mi ara yili netta yettbeccir, yerna ad ibɣu ad yettekki ɣef tidet, meɛna nutni ur ḥerrken ara. Dɣa yella di tama nniḍen yiwen i yesselmaden amek i d-ttenṭaqen imeslayen, dɣa a s-yini Smith i gma-tneɣ-agi nniḍen ur d-slin ara akken ilaq, ilaq ad s-d-nɛawed sin iberdan. Ihi ayen ara d-iniɣ nekkini deg umkan-agi, ɛawed-as-d kečči deg umkan-nni-inek. Dɣa d-yini Smith liman d lfan. Dɣa gma-tneɣ-nni nniḍen a s-d-iɛawed a s-yini liman d lfeɛl. Ihi yella lfeɛl i d-ittbegginen taflest. Ihi tura nekni ad nessexdem afus azelmaḍ i wayen n diri, ayeffus i wayen yelhan. Yerna ttwaliɣ belli ma yella nniɣ-d aḥric amezwaru, kunwi ad tizmirem ad tkemmlem aḥric-nni wis sin. Yelha. Yasuɛ yettwaɛaqeb iwakken nekni ad nettwasemmaḥ. Yasuɛ yettwajreḥ iwakken nekni ad neḥlu. Yasuɛ yuɣal d ddnub s ddnub-nneɣ nekni, iwakken ad nuɣal d uɣdimen s teɣdemt-ines. Yasuɛ yemmut lmut-nneɣ, iwakken ad nizmir ad necrek tudert-is. Yasuɛ yuɣal d ddeɛwessu ɣef ddemma-nneɣ, iwakken nekni ad d-neṭṭef lbaraka. Yasuɛ ijerreb-d tigulelt-nneɣ, iwakken nekni ad necrek di ssɛaya-ines. Yasuɛ yewwi lɛar-nneɣ, iwakken ad nizmir ad necrek di tmanegt-is. Yasuɛ ijerreb-d aɣunzu-nneɣ, iwakken ad nizmir ad nesɛu aqbal i yettwaqbel. Tura bɣiɣ ad kemmleɣ awal-nni nniḍen i d-ufiɣ belli yettɛawan imdanen d akken ad fehmen asfel-agi n Yasuɛ. Nwala-d awal n umbaddal, tura newweḍ-d ɣer wawal tuɣalin deg umkan neɣ l'identification. Tura, lmeɛna n tuɣalin deg umkan d akken keččini ad tuɣaleḍ d yiwen akked wayeḍ, yerna keččini ad tserseḍ iman-ik deg umkan n wayeḍ-nni. Umneɣ belli ɣef umidag Yasuɛ iṭṭef amkan-nneɣ, nekni neṭṭef amkan-is. Si snat tamiwin. Tamezwarut, Yasuɛ, yellan d Adem aneggaru, yerra iman-is deg umkan n talsa n Adem s lekmal-is, yerna yewwi merra ayen n diri i nuklal. Yerna yemmut iwakken ad ixelleṣ deg umkan-nneɣ. Wagi d yiwen n wudem n tuɣalin deg umkan. Tura, leslak yettili-d mi ara neṭṭef nekni amkan n Yasuɛ daɣen. Mi ara yili nekni daɣen ad neṭṭef amkan n Yasuɛ, di lmut-is, di temḍelt-is, di ḥeggu i d-yeḥya, s tuɣalin gar lmeytin, akked tɣimit-ines ɣef lɛerc. Ayagi ad d-yili mi akken ara nekcem ɣer wayen i ɣ-d-inub. Yasuɛ yuɣal deg ubdil-nneɣ yerna ayagi yekfa. Lameɛna nekni ad d-nettaṭṭaf ayagi mi ara nettarra iman-nneɣ deg umkan-is, di yal lḥaǧa merra i s-yeḍran di lmut, d asawen. Yyaw ad nmuqlet uqbel kulci ɣer sin-agi n yismawen yettwaɛeḍmen i s-yettwenfken i Yasuɛ deg Kurantiyen tamezwarut 15, taṣeddart 45. Ikurantiyen 15:45, acḥal n tikkal imasiḥiyen ttɣalaṭen deg usexdem n tṣeddart-agi. Yesɛa azal ad tt-id-nṣeḥḥi. Ihi Bulus yeqqar-d, ɣef wayagi yura amdan amezwaru Adem, yuɣal d tarwiḥt yeddren. Adem aneggaru yuɣal d ṛṛuḥ yessidiren. Sakin yenna-d di 47 amdan amezwaru i d-yettwakksen seg wakal n lqaɛa. Amdan wis sin n igenni. Ihi sin n yismawen dagi, Adem aneggaru, sakin amdan wis sin. Aṭas n yimdanen iwumi selleɣ qqaren-d Adem wis sin, mačči d wagi i d isem-is. Isem-is Adem aneggaru, sakin amdan wis sin. Ɣef umidag Yasuɛ yemmut am Adem aneggaru. Mačči d aneggaru di lweqt, lameɛna d aneggaru s lmeɛna d akken ayen akk n diri i yellan di ccetla-nni n Adem yeɣli-d fell-as, yerna yedda yid-s mi akken i yemmut, yerna mi akken i d-yeḥya, yettwakkes. Sakin, mi akken i d-yeḥya si gar lmeytin, netta yeḥya-d am umdan wis sin, d lǧens n umdan amaynut. D ccetla werǧin yakk i d-nelli di lqaɛa, d ccetla i d-ikkan sɣur Yillu, yerna d ccetla n Ɛimanuil. Yerna d netta i d aqerru n lǧetta, d amezwaru i d-yeḥyan gar lmeytin, yerna s ttawil n tlalit tajdiṭ. S wakkagi, nekkni nettaṭṭaf amkan-ines di ḥeggu-ines d wayen merra i d-yettabaɛen. Di tebrat n Buṭrus tamezwarut, ixef amezwaru, amceggeɛ Buṭrus yenna-d, Buṭrus tamezwarut 1:3. Ittubarek Yillu, Baba-s n Sidna Yasuɛ Lmasiḥ, i ɣ-d-yefkan s ṛṛeḥma-s tameqqrant tudert tajdiṭ iwakken ad nesɛu asirem yeddren s ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ si gar lmeytin. S ttawil n ḥeggu n Yasuɛ, mi ara nerr iman-nneɣ deg umkan-ines, nekni nesɛu tudert tajdiṭ yerna nettlal-d di ccetla tajdiṭ, d ccetla n Yillu. Yura belli Illu ad yexdem leḥwayeǧ tijdidin di lqaɛa. Lḥaǧa tajdiṭ ara yexdem d ccetla tajdiṭ, d mi ara temlil ṭṭbiɛa-nni n umdan d tinna n Yillu s lekmal, yerni lebda. Yyaw ad nwalit kra n wudmawen n tuɣalin deg umkan n wayeḍ. Yasuɛ yemmut am Adem aneggaru. Bulus yettekka ɣef wayagi deg Ṛumaniyen ixef wis 6, taṣeddart 6 akked tṣeddart 11. Tagi d yiwet si gar tefyirin merra ɣezzifen n Bulus. Neḥṣa belli ṭṭbiɛa-nneɣ taqdimt tettwaṣleb yid-s, iwakken tafekka-agi n ddnub ad s-tettwakkes tezmert-is, s wakka ur nettuɣal ara ad nili d aklan n ddnub. Tidet-agi tesɛa mliḥ azal. Bulus yenna-d neḥṣa belli. Rriɣ-d s lexbar aṭas n imasiḥiyen ur neḥṣa ara ayagi. Ayagi d ayen yeḍran deg umezruy, mi akken i yettwaṣleb Yasuɛ ɣef umidag amdan-nneɣ aqdim, yellan d aɣewwaɣ, akked ṭṭbiɛa-nni n Adem yeɣlin, wigi ttwaṣelben d Yasuɛ. Ur tezmireḍ ad tṣeggmeḍ amdan aqdim. Ur yeɛriḍ ara Yillu ad t-ibeddel, ur t-iceggeɛ ara ɣer tmezdayt, ur t-yeslemd ara tira. Yesɛa kan yiwet n tifrat. Tifrat-ines d lmut-is, yyaw ad d-nini tayagi lwaḥid. Tifrat i umdan aqdim d akken ad t-tenɣeḍ. Lexbar yessefraḥen d akken tella-d lmut-agi ɣef umidag acḥal n leqrun ayagi, mi akken i yemmut Yasuɛ ɣef umidag fell-aɣ, amdan-inu aqdim akked umdan-inek, amdan-nneɣ aqdim yella yettwaṣleb akked Yasuɛ neɣ d Yasuɛ. Sakin Bulus ikemmel di tṣeddart tis 11, ameslay ɣef wayagi: Akka ula d kunwi, ḥesbet iman-nwen temmutem deg wayen yeɛnan ddnub, meɛna teddrem i Yillu di Lmasiḥ Yasuɛ. Tura, ayen ixdem Yillu ɣef umidag d akken yekfa tadyant-nni n umezruy. Ayagi iṣeḥḥa ama numen-it neɣ ala. Meɛna mi ara t-nẓer yerna ad t-namen ad yeqdec deg-neɣ. Ihi ilaq nekni ad d-nini am wakken swaswa i yettwaṣleb Yasuɛ ɣef umidag, nekkini umneɣ, ṭṭbiɛa-inu taqdimt yeɣlin taɣewwaɣt, ṭṭbiɛa-inu ifesden, tettwanɣa yerna temmut. D tagi i d tifrat. Lmut d tifrat tawḥidt i ṭṭbiɛa n umdan taqdimt yeɣlin. Lameɛna ilaq ad nawi abrid n lmut n Yasuɛ ɣef umidag. Sakin Bulus yenna-d: "Ḥesbet iman-nwen temmutem deg wayen yeɛnan ddnub." Tteswira-agi tedder ɣur-i, d acu lmeɛna-s ad temmteḍ ɣef wayen yeɛnan ddnub? Yerna daymen ḥekkuɣ taqsiṭ-agi i d-xuyleɣ ɣef umdan-nni n diri mliḥ. Ɛla ḥsab n lqis n idiyaniyen, amdan-agi d tawaɣit. Yettess ccrab, yerna yettgalla, ireggem tameṭṭut-is, ireggem arraw-is, yerna yettwali leṣnaf merra n wayen n diri di tiliẓri. Meɛna tameṭṭut-is d warraw-is umnen. Nutni uɣen tanumi ttruḥun ɣer inejmuyaɛ n wass n lḥedd, lameɛna netta ireggem-iten mi ara d-uɣalen s axxam. Yiwen n yiḍ, nutni ruḥen ɣer unejmuɛ, netta yeqqim ɣef ufutay, yerna yeṭṭef yiwen akken n usigaṛ deg ufus-is, lkas n lwiski ɣef ṭṭabla, yerna yella yettwali ayen icemten di tiliẓri. Nutni sɛeddan-d timlilit yelhan di tmezdayt, uɣalen-d s axxam ččuren mliḥ di ṛṛuḥ, yerna mazal-iten cennun ccnawi. Akken kan kecmen s axxam din din, ḥebsen, ttṛaǧun ad ten-id-yergem. Dɣa ur d-tusi ara rregmat. Dɣa mi muqlen, walan asigaṛ-nni deg umkan-is, yerna yettali ddexxan, lameɛna ur yettkeyyif ara. Lwiski yella ɣef ṭṭabla, lameɛna ur yettess ara. Ulac akk ayen yettḥerriken. Teẓram acu yeḍran? Yemmut. Yeḥbes wul-is dɣa yemmut. Teẓram d acu yella? Yemmut ɣef ddnub. Tfehmem ayagi? Dayen, ddnub ur d-ijebbed ara argaz-agi maḍi. Dayen, ddnub ur yesɛi ara tazmert fell-as. Ddnub yuɣal ur t-ittḥerrik ara maḍi. Yemmut ɣef ddnub. Bulus yenna-d: "Ula d kunwi daɣen ḥesbet iman-nwen temmutem deg wayen yeɛnan ddnub. Ddnub ur yesɛi ara tazmert fell-awen. Ddnub dayen ur ken-id-ijebbed ara. Yerna ddnub dayen ur yezmir ara ad ken-iḥerrek." Ayagi mi ara nuɣal deg umkan n Yasuɛ, tfehmem ayagi? Ad neḥṣu belli mi akken yemmut Yasuɛ ɣef umidag, ṭṭbiɛa-agi taqdimt tamednubt yerkan, temmut deg-s. Ttemliliɣ-d imdanen i yettinigen i wakken ad rewlen ɣef iɣeblan-nsen. Lameɛna ugur n ṣṣeḥ iteddu yid-sen, axaṭer d amdan aqdim. Ur tezmireḍ ad s-trewleḍ mi ara tinigeḍ. Tella yiwet n trewla, s lmut. D lmut n Yasuɛ ɣef ddemma-nneɣ. Tura, udem wis sin n tuṭṭfa n umkan n wayeḍ, d akken ad nerr iman-nneɣ deg umkan n Yasuɛ. Ad nxemmem ayagi s teflest. Ad nexdem ayagi axaṭer tira qqarent-d tidet. Atnan xemsa n iqeddimen i wakken ad neṭṭef amkan n Yasuɛ. Amezwaru, nemmut yid-s. Ayagi, d lweqt n yizri aḥerfi, tecfam akken i d-mmeslayeɣ fell-asen? D tadyant n umezruy i d-yeḍran deg yiwen akkagi n lweqt deg yizri. Deg Kulusiyen 3, taṣeddart 3, Bulus yura i imasiḥiyen, yenna-yasen: "Axaṭer temmutem, mazal-in ddren di lqaɛa." Meɛna yenna-yasen temmutem, melmi mmuten? Mi yemmut Yasuɛ ɣef umidag, axaṭer temmutem yerna tudert-nwen teffer akked Lmasiḥ deg Yillu. Sakin di Timutawes tis snat ixef wis 2 taṣeddart 11, Bulus isbeggen-d aṭebbeq-agi. Awal-agi iṣeḥḥa. Ma nemmut yid-s, ad nidir daɣen yid-s. Ihi nekni ad neṭṭef amkan n Yasuɛ di lmut, lmut-is d lmut-nneɣ. Sakin deg wacu ara neṭṭef amkan-is, d acu i d-yettabaɛen lmut? D tamḍelt, swaswa, yerna ayagi yesɛa mliḥ azal. Ihi nekni ilaq ad neṭṭef amkan-is di temḍelt. S wacu ara neṭṭef amkan-is di temḍelt? S wacu ad d-yili wayagi? S weɣḍas n waman, ɣef wayagi i yesɛa azal weɣḍas n waman. Axaṭer tuṭṭfa n umkan-ines di lmut daxel i d-iḍerru. Lameɛna tuṭṭfa ara neṭṭef amkan-is di temḍelt, ayagi d ayen ara d-ibanen ɣer berra, d ayen ara nexdem akken ara nettwaɣḍes deg waman. Yerna di tmura anda i tella tezmert n weɛdaw n Lmasiḥ, aɣḍas deg waman d iqeddim i yesɛan mliḥ azal di tudert. Ama gar wudayen, inselmen, d wiyaḍ. Ma tenniḍ-asen umneɣ s Yasuɛ, nutni ad rfun, meɛna mi ara tɣeḍseḍ ǧahennama ad d-tekker myal-inek. Axaṭer s wayagi i tzemreḍ ad trewleḍ fell-asen. Ihi nekni nettaṭṭaf amkan-ines di temḍelt, s weɣḍas n waman. Ad d-nwali sin n yeḥricen, Iṛumaniyen 6, taṣeddart 4. Nettwamḍel ihi yid-s s weɣḍas di lmut-is, i wakken akken i d-yeḥya Lmasiḥ si gar lmeytin s lɛaḍima n Ubabat, nekni daɣen ad nelḥu di tudert tajdiṭ. Ihi nekni ad neṭṭef amkan n Yasuɛ di temḍelt s weɣḍas n waman. Yal leqdic n weɣḍas ilaq ad yesɛu snat n tamiwin. Leqdic n temḍelt ad t-id-yetbeɛ ḥeggu, akka swaswa. Lameɛna alamma nettwamḍel ara nizmir ad d-neḥyu. Sakin deg Kulusiyen 2:12, Bulus yenna-d lḥaǧa yecban tagi. Ikulusiyen 2:12. Tettwamḍlem yid-s s weɣḍas, teḥyam-d daɣen yid-s s liman di tezmert n Yillu i t-id-yesseḥyan si gar lmeytin. Ihi, mi ara nettwamḍel yid-s deg weɣḍas, sakin ad nesɛu azref ad t-netbeɛ di yal lḥaǧa i d-ittabaɛen amḍal. Llant tlata n leḥwayeǧ i d-ittabaɛen. Merra ttwabedrent-d deg Ifasusiyen ixef wis 2. Llan aṭas n yeḥricen nniḍen di Lɛehd Ajdid, lameɛna nmuqel ɣer Ifasusiyen 2, tiseddarin 4, 5 akked 6. Lameɛna Illu iččur d ṛṛeḥma, ɣef ddemma n leḥmala tameqqrant i ɣ-iḥemmel, mi akken i nella nemmut di ddnubat-nneɣ, twalam nella nemmut. Yerra-yaɣ-d ɣer tudert, nekni d Lmasiḥ, s nneɛma i tettwaselkem. Yeḥya-yaɣ-d, yeɛni Illu, yeḥya-yaɣ-d yid-s, yerna yesɣama-aɣ deg yigenwan di Lmasiḥ Yasuɛ. Tegrem tamawt, awal-agi yid-s yusa-d tlata n tikkal. Nuɣal-d ar tudert, xaṭer Lmasiḥ ur d-yeffiɣ ara seg uẓekka yemmut, lameɛna almi d-yeḥya i d-yeffeɣ seg uẓekka. Nuɣal-d ɣer tudert, neffeɣ-d seg uẓekka, meɛna mačči dagi i teḥbes. Yerna yesɣama-aɣ yid-s deg yigenwan. Ɣef wacu i yeqqim Yasuɛ deg yigenwan? Ɣef lɛerc, swaswa. Tasuqilt n tneglizit nniḍen teqqar-d neqqim ɣef lɛerc akked Lmasiḥ. Ihi nekkni nemmut, nettwamḍel, nuɣal-d ar tudert, neffeɣ-d seg uẓekka, neqqim ɣef lɛerc. Yyaw ad nxaylet taswiɛt. Yerna ad nessexdem iḍudan-nneɣ. Ad nexdem ayagi, nemmut yid-s, nettwamḍel yid-s, nuɣal-d ar tudert yid-s, neffeɣ-d seg uẓekka yid-s, yerna neqqim ɣef lɛerc yid-s. Ayagi d ayen yellan d lmuḥal ad t-nesnekmal s yiman-nneɣ. Iban belli ur nezmir ara maḍi ad t-id-nḥeṛṛ. Ɣas nelha ur t-id-nettḥeṛṛ ara, yerna mačči d ayen nuklal. Yella yiwen kan n ttawil swayes ara t-id-neṭṭef, s wacu? S liman, swaswa. Ayagi s teflest weḥd-s. Lukan d-ners lexbar s temɣer n leslak-agi, ad tili d tidderwect, d ayen ur iqebbel ara leɛqel, ma neɛreḍ ad t-id-nḥeṛṛ neɣ ad nexdem lḥaǧa i wakken ad t-nuklal. Ugur i sɛan waṭas n imasiḥiyen d akken ttxemmimen belli ilaq-asen ad xedmen lḥaǧa i wakken ad t-id-ḥeṛṛen. S wakkagi werǧin ad stumnen s yis. Axaṭer ma tettwaliḍ tzemreḍ ad t-id-tḥelliḍ, Illu ur k-t-id-ittak ara, axaṭer ma ulac ad tserseḍ f lsas iɣelḍen. Ɣef wayagi i yeshel i yimednuben ur numin ara ad ttwaselken kter n imasiḥiyen i yettruḥun ɣer tmezdayt. Lliɣ d yiwen gar imednuben meqqren. Lliɣ ttwaselkeɣ deg yiwen n lweqt anda yiwen akken d adyani illa ur yettwaselk ara, dɣa neggzeɣ ɣer lebḥer, bdiɣ ttɛumuɣ, teẓram, ttwaɣeḍseɣ di Ṛṛuḥ Iqedsen yerna ṭṭfeɣ tukciwin di Ṛṛuḥ. Meɛna adyani-agi d agguren ittezzi deg yiwen n wemkan, axaṭer netta illa yettxemmim deg wallaɣ-ines belli yezmer ad t-id-iḥeṛṛ. Yelha. Tura bɣiɣ ad d-ferqeɣ yid-wen yiwen uxemmim ifazen, atan dinna deg yixef wis 2 n Ifasusiyen, taṣeddart-nni i d-itteddun. Mbeɛd mi d-imeslay ɣef ḥeggu d tuffɣa seg uẓekka akked tɣimit ɣef lɛerc, iqqar-d deg Ifasusiyen 2:7, ittbeggin-d lmeqsud n Yillu. Ayɣer i t-ixdem Yillu? Iwakken ad d-ibeggen di leǧyal i d-itteddun leɣna n nneɛma-s ur nesɛi tilas, s lehhu i yelha yid-neɣ di Lmasiḥ Yasuɛ. D axemmim yessewhamen, di leǧyal i d-itteddun, mačči di tudert-agi kan. Ihi, si lebda ɣer lebda, tewwi-d fell-aneɣ nekni ad nili d abeggen n leɛnaya n Yillu ur nesɛi ara tilas. Ihi di yal tikkelt ara yebɣu Yillu ad d-ibeggen i walbeɛḍ lxaliqat leɛnaya-s ur nesɛi ara tilas, syin imuqel ɣer yemdanen-agi. Nutni qerrben ɣur-i, yerna ɛebden-iyi, d arraw-iw i llan, meɛna zik llan d imednuben, d iɣewwaɣen, ttwaḍeggren, ur sɛin ara lfayda wala nnfeɛ, yerna d iɛdawen-iw. Lameɛna tura sqerrbeɣ-ten-id ɣur-i, yerna i lebda. Ssarameɣ theggam iman-nwen i wayagi. Ssarameɣ terram-d s lexbar belli s ṭul n lebda ad tilim d abeggen n leɛnaya n Yillu. Mmektit-d d acu d-nniɣ, leɛnaya ur nezmir ara ad tt-id-nḥeṛṛ. Llant waṭas n leḥwayeǧ i ixeddem Yillu ur nezmir ara nekni ad nefhem, lameɛna s yiwen n lmeɛna akka Illu yettɛemmid i ddnub ad d-yili, iwakken ad yili wamek ara d-ibeggen leɛnaya-ines, twalam? Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ Illu iwufeq ddnub, lameɛna mi ara d-yili ddnub, meɛna deg ubdil ad yeqḍeɛ layas, yeqqar-as tagi d tagnit ifazen iwakken ad d-sbeggneɣ i umaḍal s lekmal-is leɛnaya-w meqqren. Axaṭer almi d imir ibeggen-d aṭas n wudmawen n ṭṭbiɛa-ines, lameɛna netta ur d-ibeggen ara leɛnaya-s meqqren ur nesɛi ara tilas. Ihi d nekni i d tagnit-ines, ma yella zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi. D nekni i d imdanen ideg ara d-ibeggen Yillu i umaḍal s lekmal-ines ṭṭbiɛa n tidet n leɛnaya. D ayen ifazen. Sakin, ma yella nqeddem ɣer zdat daymen deg yixef-nni wis 2 n Ifasusiyen, Bulus yenna-d, axaṭer nekni d lxedma-s, nettwaxleq-d di Lmasiḥ i lecɣal yelhan i d-ihegga Yillu si tazwara i wakken ad ten-nexdem. Mačči kan nekni d abeggen n leɛnaya-ines, meɛna Bulus yenna-d nekni d lxedma-s. Ur tettwaliḍ ara mliḥ lmeɛna n wayagi, axaṭer di teɣriqit awal-agi d poiema, iseg d-yekka wawal n usefru. Yerna awal-agi yesɛa lmeɛna n wayen yexdem ufennan. Ihi nekni d tixelqin yexdem Yillu yellan d afennan. Mi ara yebɣu ad d-ibeggen i umaḍal ccɣel-is yakk i yexleq yerna ifaz netta i yellan d afennan, d nekni i d-yeskanay. D ayen ifazen neɣ ala? Yerna ayen yessewhamen d wagi. Iwakken ad d-ibeggen d acu i yezmer ad ixdem, teẓram ar wanda i yettruḥu iwakken ad d-yawi ayen i s ara d-ixdem taɣawsa, anda ttḍeggiren ayen yerẓen. Terram-d lexbar s waya? Zemreɣ ad d-xedmeɣ ayen i yi-yehwan yerna s ulac. Xelqeɣ-d itran, iṭij, lebḥur akked ttjur. Meɛna iwakken ad d-beggneɣ d acu i zemreɣ ad d-xelqeɣ, i d-yenna Yillu, nekkini ad ddmeɣ iḥricen yerẓen n talsa, yerna ad ten-id-mesleɣ d lḥaǧa ifazen. Ncennu yiwen akken n ccna di tmezdayt, lameɛna ur t-id-cennuɣ ara tura, yeqqar-d: Timeddurin yeddermen, iḥricen yerẓen, ɣef wayagi i temmuteḍ di Gulguṭa. Yemmut iwakken ad d-ixleq ayen ifazen si tmeddurin n yergazen d tlawin yerẓen. Ayaki d lexbar, ayaki d abeggen. Ma yella ur tefriḥeḍ ara s leslak am wagi, ihi ur ẓriɣ ara d acu n leslak i d-teṭṭfeḍ. Ttsemmin-aɣ yemdanen idyaniyen ma yella nettneggiz yerna nekkat ifassen. Nekkini lliɣ d aɛeqli uqbel ad uɣaleɣ d amasiḥi, yerna d tagi akk i d tiririt meɛqulen i wayen i d-beggnent tira. Ma yella numen s tidet s leḥwayeǧ-agi merra i d-nniɣ, ma teqqimeḍ kan akka yerna tenniḍ-as ayagi yelha, ayagi mačči d ayen meɛqulen. Ayɣer ur nxeddmet ara ayagi tura? Ayɣer ur d-nettekkar ara seg imukan-nneɣ? Ad nbarek Illu yerna ad s-nini numen s tidet ayen akken i d-yenna fell-aneɣ. Tanemmirt-ik ay Illu, tanemmirt-ik a Ssid Yasuɛ, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt ay Illu, tanemmirt a Ssid Yasuɛ. Numen-ik a Sidi, s leɛnaya i nettwasellek. Ur t-id-nḥell ara yerna ur nezmir ara ad t-id-nḥelli, meɛna d kečč i yebɣan ad t-txedmeḍ. Yettubarek yisem-ik, tanemmirt a Ssid Yasuɛ. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt a Sidi. Amin, yettubarek Yillu. Zzi ɣer win yellan ɣer tama-k, ini-as ttwasellkeɣ s leɛnaya. Ur zmireɣ ara ad t-id-ḥelliɣ, lameɛna ttwasellkeɣ s leɛnaya. Yerna ur t-uklaleɣ ara. Yelha, nezmer tura ad neqqim.